Verkefni 8 felst í því að útbúa þetta form sem að leifir okkur að bæta atriðum við einhvern svona verkefnalista og síðan getum við smelt á þennan verkefnalista til þess að breyta, eyða og klára verkefni af honum. Og það er sem gefið HTML-skjal og það efni sem í HTML-skjalinu, ef við skoðum það hérna, það er eitthvað verkefnalisti hérna, þá er fyrsta verkefni á listanum er sækja verkefni og það er hérna item done sem því er að það er fyrir lokið og það er með eitthvað checkbox hérna og þegar ég ítti það checkbox þá ætti ég að hérna undonna því og svo geti ég eitt í og sem geti ég ítt hérna á þennan texta til þess að breyta því. Þannig að ef að ég lauma hérna hingað og opna þetta, þannig að hérna er þessi verkefnalisti minn og ég ætla núna að segja að ég er búið með verkefnið, þá strikast ég yfir þetta og ég skila verkefninu og það komi hérna en það breyta þér svona og því ítjó enter þá uppfærist þetta og svo bæti ég einhverju við hérna og þá get ég eitt því síðan af listanum og svo get ég eitt öllum atriðunum af listanum og svo reloada í síðinni, þá er ekki geyman inn á stöðu. Við erum ekki búin að læra hvernig við gerum það á vefnum. En þá fæ ég aftur þessu þrjú verkefni sem eru til staðar. Og þau eru öll að vera virk á sama hátt og það sem er hérna nýtt. Og hérna er í lagi að ef ég gerir svona þá verður þetta allt svona og svona. Það eru svona þarf ekki að vera fullkomið. Hérna er eitthvað eða, þetta verður eitthvað skrítið. Svona, eða, get ég eitt þessu núna. En, þú veist að gera þetta. Það er virkni bara úr þessu, eins og ég var að fara yfir núna í þessu demo MP4 hérna og síðan er þessi lýsing á því hvernig þetta var að virka og síðan er gefin hérna útgáfa sem kemur okkur aðeins á stað sem að býr til svona módúl eins og við skoðum seinast sem heitir hérna text, eftir hendur að heita to-do, eitthvað copy-paste en þegar þess að það er búið að loada dominu þá finnum við formið okkar sem er í HTML-inu og iteminn sem eru til staðar eða sett containerinn fyrir iteminn og keirir hérna text init sem keirir þetta hérna fall og hérna getum við síðan útfært virknin okkar. Þannig að hérna ætlum við að útfæra eitthvað formhandler sem er það sem gerist þegar ég gera eitthvað hérna við íta þetta taka þá er það formhandlerinn en síðan það líka fara og ítra í gegnum þessi item hérna og bæta við þau event handlerum sem eru einn event handlerin á checkboxinu, event handlerin á textanum hérna, event handlerin á inputinu sem var til, að það verði hérna enter, og input handlerin á þessu eyða hérna. Og allt CSS er gefið fyrir þetta, þannig að þið þurfum ekkert að gera í því. Og þá sjáum við hérna að það er item done, item text, þannig er strikað í gegnum þetta, og item form input sem er inputið sem verður til þannig að það er hérna og þetta er allt saman tengt hérna í skjálinu meira copy paste vandræðum hérna en þetta er ekki nota.